Tere õhtust, head vaatajad! Valimisteni, Riigikogu valimisteni on jäänud mõned päevad. Sellest päevast, kui praegu salvestatav saade eetrisse läheb. Antud juhul on see oluline, sest seosed selle vahel, mis täna meie ümber toimub, mitte ainult Eesti riigis, vaid ka laiemalt välispoliitilisel areenil, on tegelikult mõjutamas otsustusi, ka otsustajaid ja millised need võimalused meil antud olukorras valida on. Sellest me täna räägimegi. Me ei räägi mitte sellest, milliseid erakondi eelistada, vaid me tahame rääkida spetsialistidega, filosoofi ja sotsioloogiga sellest, milliseid niisuguseid omadusi või kvaliteet me ootaksime nendelt inimestelt, kes pärast 1. märtsi valimisi Riigikogu moodustavad ja võib-olla, et peavad tegema Eesti riigi ja rahva seisukohalt üliolulisi otsuseid. Professor Enne Grauberg ja sotsioloog Juhan Kivirähk. Sissejuhatuseks ma meenutaksin ühte saadet, mida ma vaatasin aastaid tagasi, kui ma olin teenistuses Eesti saatkonnas Moskvas ja jälgisin üsna süsteemselt kanal Kultuura saateid. Seal oli üks niisugune erakordselt huvitav saade, mille teemaks oli, et kes tegelikult moodustab Venema eliidi ja kuidas saada ja milliseid omadusi peaks siis endas arendama, et pääseda oma riigi eliidi hulka. Ja laua ümber, see oli hoopis teine aeg, kui praegu seal laua ümber istusid teadlased ja esimeseks nad kohe väitsid, et nad ei tea seda, sest nad arvavad, et poliitiline taust on muutunud nii oluliseks, et need muud väärtused ei ole enam nii määravad. Ja siis veel selle saate niisuguseks minu jaoks niisuguseks kvintessentsiks oli ühe uurimisinstituudi direktori arvamus, et vaadake, head sõbrad, et nii kaua, kui Venema majanduse läheb tänu kõrgele nafta- ja gaasihinnale maailmaturul hästi, siis ei olegi ju tegelikult lõppkokkudes väga tähtis, kes seal selle võimu ümber on koondunud ja kuivõrd on ilmselge, et eelistatakse lojaalsust erakonnale, Venema puhul just eriti ühele erakonnale, et siis võib sellega leppida. Aga kui juhtub midagi põhimõtteliselt maailmaturul ja gaasi- ja naftahinnad hakkavad kukkuma ja tuleb teha otsustusi, et ühesõnaga päästa Venema majandusareng ja võib-olla ka positsioon rahvusvahelises poliitikas, siis on vaja asjatundjaid. Siis ei ole see enam piisav, et ma olen lojaalne ühele juhtivale erakonnale, vaid siis on oluline see, kas need inimesed suudavad teha otsustusi ja võib-olla teatud olukorras ka minna vastuollu oma partei juhtkonnaga selleks, et tegelikult näha seda suuremat eesmärki. Et mis te sellest arvate? Kas see pädeb ainult Venema puhul või on see tegelikult üks niisuguseid üldisemaid tendentse maailmas, muuhulgas ka Eestis? Kas lojaalsus või teadmised? See on esimene küsimus. Mina arvan nii, et niisugustel murrangulistel aegadel, nagu praegu maailmas on ääretult tähtis, et võimule pääseksid siiski ääretult kompetentsed inimesed, kes näevad neid muudatusi nagu üldisemas kontekstis, selles kontekstis, mis maailmas üldse toimub,
ja kes suudaksid ka Eesti ühiskonda näha ühelt poolt niisuguses regionaalses plaanis, kuhu me siis kuulume, kas me oleme uus Põhjamaa, kas me kuulume Põhjamaa regiooni, kellega, kes on veel meie niisugused lähedasemad kaaslased, kellega koostööd teha ja millised on need põhilised väärtused, mida praegusel niisugusel murrangulisel ajal, kui maailma korraldus tervikuna on muutumas ja ei ole ju mingi saladus see, et seda kõiki juhivad huvid maailmas on need, mis panevad selle uue maailma korralduse paika ja nüüd Eesti selles uues situatsioonis minu arvates need inimesed, keda noh, mitte nüüd eliidiks, vaid rahva esindajateks valida, peavad olema väga kompetentsed, kes näevad seda Eesti ühiskonda ka laiemas kontekstis ja mitte ainult kompetentsed, vaid väga usaldusväärsed, kellel on mingi kogemus juba olemas. Valimiste algne idee minu jaoks ongi ikkagi see, et valija volitab kedagi enda nimel otsuseid tegema ja selge, et see inimene peab olema usaldusväärne ja kindlasti ka lojaalne, aga mitte oma erakonna aparaadile, vaid lojaalne oma rahvale ja oma riigile. Ja loomulikult selleks, et pälvida usaldust, valijate usaldust võtta nende nimel vastu otsuseid, on tarvis kahtlemata ka kompetentsust, sest et me ei saa usaldada ju keda tahes, vaid see inimene peab olema, me peame olema veendunud, et ta suudab oma lubadusi, oma plaane või rahva huve ellu viia. Ja valimiste korralduses on meil kippunud nüüd tõesti domineerima see, et mida ka nagu erakonnad ise välja pakuvad, et valija ülesanne on nagu välja valida selline parim valimisprogramm, kõige ilusamad lubadused ja usaldada siis kedagi seda ellu viima. Ja tõesti, kui selline valimised toimuvad sellise supermarketi printsiibile, et meil on erinevad valimisprogrammid siin riiulil, valimisid ühe välja, siis piisab, noh, see on valija poolt välja valitud programm, siis piisab selle ellu viimiseks täiesti ka tehnokraatidest. Eesmärgid on paigas, 4 aastaks, viime selle ellu. Aga tänapäeva maailm on, me elame riskiühiskonnas, me elame väga ebakindlas maailmas ja meil on tarvis selle 4 aasta jooksul võib-olla korduvalt ümber otsustada, ümber hinnata need tingimused, kus me tegutseme. Ja siin saab lähtuda ainult sellest, et see inimene on usaldusväärne ja on võimeline koos teistega, koos ülejäänud 101 liikmega ja koos oma erakondadega selles olukorras langetama mõistlikud otsused. Aga nüüd ma esitan järgmise küsimuse, mida ma kujutan ette, et rahvaadvokaat peab ilmtingimata tegema. See on see, et on ju viimasel ajal kurdetud, osutatud, mitte ainult valijate poolt, vaid ka endiste või praeguste poliitikute poolt, et meie parlament on muutunud kummitempliks, et mis seal siis nüüd tegelikult üleüldse ära otsustatakse, et põhiline dokument on koalitsioonileping ja selle alusel tegelikult praktiselt kogu võimutäius läheb täite võimule, et lõpuks ongi ükskõik, et valime siis sinna niisugused toredad poisid ja tüdrukud sinna riigikokku, et vähemasti kena vaadata, sest otsustused tehakse ju hoopis kusagil mujal. Kuidas te seda kommenteerite? Tegelikult see on väga, väga tõsine probleem juba pikka aega. Ma tean, et tuntud sotsioloog Jürgen Habermas on sellest palju kirjutanud, et tegelikult Euroopas on juba pikka aega, võib rääkida hoopis haldusriigist, et võim rahva käest on antud ametnike kätte, bürokraatide kätte ja see bürokraatide osa Euroopas üha suureneb ja suureneb. Habermasi arvates on see üks põhiküsimusi üldse tänapäeva maailmas, et kui Euroopa ja üldse lääne ühiskond on niisugune eesmärgi ühiskond, tulevikule suunatud ühiskond, siis tekib alati see, et kuidas siis milliste ideede kaudu neid eesmärke realiseeritakse ja kes legitimeerib need suured ideed, aga kui,
kui parlament on muutunud kummitempliks, siis lõppkokkuvõttes on võim antud ju ametnike kätte, bürokraatide kätte. Kas sa oled selle väitega põhimõtteliselt nõus? Loomulikult olen nõus. Ma olen ise tähendab ülikooli rektorina pikka aega selle probleemiga kokku puutunud, et kui mingit olulist haridusküsimust on arutatud, on kutsutud küll parlamendi kultuurikomisjoni, aga kultuurikomisjon tegelikult mitte. Midagi ei otsusta. Seal on haridusministeeriumi ametnikud kohal, kellel on ette valmistatud vastavad paberid, dokumentid ja on ju pikka aega teada, et hariduses tegelikult neid protsesse kujundas paljus paar nõuniku, kes istuvad praegu Euroopas, nimesi nimetamata, eks ole. Ja kuna ma olin mõnda aega ka haridusministri nõukojas ja mulle tuli mitmeid niisuguse olulisi dokumente ainult erialaseks kasutamiseks, see oli Vene ajal. Ja ühe sõnaga ja nüüd ma näen, et neid otsuseid juba viiakse ellu, nii et ei ole siin rahval mitte midagi olnud. Kõnelemata sellest, et äsja oli õhus ka see võimalus, et kõik need komisjonid, kus see põhitöö just kui tehakse, et need lindistused nende komisjonide istungitest oleks läinud, noh, ma ei tea, kas paperihunt, aga ju selleks on olemas üks teine ristapuu, kus see läbi eekseldatakse. Juhan. Nojah, eks siin on tegemist selle nähtusega, mida filosofid nimetavad võõrandumiseks, et riik on ju isenesest meie ühiskonna käest tööriist, millega ühiskonna nii-öelda vajadusi täita ja meie plaane ellu viia, aga mingil hetkel see tööriist muutub asjaks iseeneses ja hakkab meie üle valitsema, eks ole. Ja minu arvates siin on väga põhimõtteline küsimus on erakondade rollist, sest et erakond on ju ka oma olemuselt kodaniku ühiskonna osad, on kodaniku ühendus, poliitikast huvitatud kodanike ühendus, mitte tulundusühing, kes siis mingisuguse idee nimel, et seda ellu viia, üritab saavutada võimu. Meie puhul on erakonnad, jah, jälle selle võõrandumise käigus muutunud riigi aparaadi osaks. Meil ongi nagu riigi erakonnad tekkinud. Noh, neli erakonda Toompeal ja siin veel aasta tagasi me rääkisime, et sinna keegi teine ei mahu. Noh, praegu on nüüd natukene lootused tekkinud, et tekib mingi mitmekesisus. Aga just nimelt see samastumine selle riigi aparaadiga, avaliku võimuga, et erakonnal puudub nagu see kodaniku ühiskonna poolne vaade, ta peabki viima ellu nii-öelda riigipoliitikat ja kodanikel on jäänud järjest vähem võimalusi nagu seda suunda omalt poolt mõjutada. Et selle ümber on ju kõik need viimased paar aastat, noh, 2012 oli meie poliitikas tohutult tormiline, algas aasta jaanuaris akta vastaste meeleavaldustega, siis tulid siia Vabaduse väljakule õpetajad, siis kirjutas Meikar, kuidas erakondi rahastatakse ja sügisel olid suured valeliku poliitika vastased meeleavaldused ja kirjutasime harta, aga mina olin üks harta 12 autoritest, et mis nende kõestade eesmärk oli just nimelt see, et muuta seda võimu delegeerimise mehanismi rahvalt erakondadele ja erakonna kaudu siis, kuidas riiki juhtida, et siin oleks säiliks side konkreetsete valijatega, kes on ju tegelikult meie põhiseaduse kohaselt kõrgema võimukandjad ja nende tahe peab ikkagi otsustama. Et siin see probleem, erakondade roll, samastumine avaliku võimuga ja eemaldumine oma nii-öelda selle neile võimu delegeerinud inimestest. Selles kontekstis mul tuli meelde, et siin mõni aeg tagasi oli väitlus selle üle, et erakondade juurde taheti luua veel mittetulundusühingud, kes siis nii-öelda õpetavad ja õpivad demokraatiat, eks ole. Maailmavaate sihtasutused. Ja see oli täiesti ikkagi käis üle mõistuse. Ma ei saanud sellest aru, et soodustada läbi riigi eelarve mittetulundusühingute, nii-öelda uute mittetulundusühingute kujunemist, aga mitte erakondade juurde. Ja see väitlus oli ju üsna tuline. Lõpuks ikka õnnestus see protsessi peatada. Ma arvan, et erakond ise peakski olema maailmavaate sihtasutus, kes neid maailmavaadet mõtestab ja avalikusele edastab.
Aga muidugi ma juhin veel teie tähelepanu ühele niisugusele seigale või aspektile, noh, millest võib-olla nii sageli ei räägita, aga mis kindlasti on seda meie parlamendi niisugust häält ja tähendust mõnevõrra pärssinud, aga see ei ole noh, nii üheselt ainult kas negatiivne või positiivne. Tuletame meelde, et Euroopa Liit on tegelikult oma niisuguse ülesehituse ja ütleme struktuuriga tegelikult natuke tingimas seda, et need rahvuslikud parlamendid ei ole enam nii otsustava häälega, et nendel on küll õigus, eks ole, ja nad teevad seda ka tänases Eestis ja ka pärast neid valimisi, et nimetavad ütleme peaministri kandidaadi, kes siis paneb kokku koalitsiooni ja see, kas ta saab usalduse valitsus moodustada või mitte, see selgub õige pea taaskord Riigikogu hääletuse tulemusena, aga pärast seda see koostöö siis selle täitevõimu ja seadusandliku võimu vahel muutub noh, palju rabedamaks just tänu sellele, et Euroopa Liidu niisugused juhtorganid, et seal on tegelikult prevaleerimas just nimelt need täitevõimu esindajad, eks ole. Peaksime me tegelikult lootma, et meil tulevad niisugused Riigikogu liikmed, kes suudavad ka Euroopa Liidus protsesse mõjutada. See on muidugi ulme. Jah. See on muidugi oluliselt keerulisem protsess. Mina inimesena, kes olen pikka aega niimoodi võimu või võimuga suhelnud ülikooli rektorina ja suhelnud ka kõik võimalike Euroopa ekspertidega, kes siin kohal on käinud ja hindamas ja neid protsesse, mis toimuvad meil, siis ma võin öelda, et ikka väga palju määratakse ette. Haridus peaks olema ainult liikmesriikide otsustada, aga ikkagi ka hariduse osas käiakse ette ikkagi väga konkreetsed asjad, mida tuleb teha ja mida siis noh, toetatakse rahaliselt. Ja minul küll toetudes oma kogemusel ma võin öelda, et ega me otsustusruum on üsna väike. Juhan. No, täitevvõimu roll kahtlemata on väga oluline ja seda, no, kas see parlament on kummitempel või mitte, aga selge, et parlament peab täitevvõimu üle kontrolli ja võimu omama, aga väga oluline on kahtlemata ka see, kes täitevvõimu juures on ja seda teostavad, et seal ei saa ka olla kindlasti juhuslikud inimesed ja jällegi Eesti no, valitsuse minu arust üks oluline probleem on see, et meil ei ole nagu kollegiaalne valitsuskabinet, vaid meil on ministrite nõukogu, kus tegelikult iga minister elab nagu oma selles haldusalas, tegutseb oma ette ja peaminister juhatab koosolekut. Et tegelikult selline mudel noh, nagu ei ole jätkusuutlik ja efektiivne, et niimoodi kindlasti ei saa, et tõesti kui nüüd oli jutt sellest, et kuidas on olukord on muutunud, siis kindlasti esimesed taasiseseisvumisjärgsed valitsused olid märgatavalt kollegiaalsed ja nii-öelda probleemikeskselt orienteeritud ja otsuseid tehti rohkem koos. Ja ka parlamendis oli rohkem selline mõju ja ka seadusandliku initsiatiivi. Et see on jah, täiesti eraldi ülesanne, mida on ju ka sotsioloogid, filosoofid, politoloogid siin püüdnud aegu tagasi lahendada. Nüüd saab 10 aastat sellest ajast, kui me koostati säästev Eesti 21 selline tuleviku kava, kus oli ka siiski üritatud, et selge, et meie võimuorganid peavad mitte sõlmima koalitsioonilepingut ja siis seda no, nagu ma siin märkisin, tehnokraatlikult ellu viima, vaid meil on tarvis strateegiaid. Noh, olid siin soovitused moodustada Riigikogu strateegiakomissioonid, aga tekitada sellised struktuurid, kes tegelevad ühiskonnaga laiemalt. Praegu on ju põhimõtteliselt nii, et kui on valimised läbi moodustatakse koalitsioon, siis võetakse a priori eelduseks, et kogu riiklik tarkus on koondunud koalitsiooni. Opositsioon võiks hoopis kuni järgmiste valimisteni koju minna, eks ole. Ja rääkimata sellest, et kuulatakse eksperte, kaasatakse
ülikoole, arutataks probleeme laiemalt, et ühtepidi Riigikogu peaks jõudma sellise tõesti arutleva, probleeme tõstatava parlamendi staatuses ja täitev võim olema võimeline tõesti ühtse jõuna siis tegutsema ja neid asju ellu viima, mitte et iga minister veab vankrit enda poole ja üritab siis järgmisesse eelarvesse võimalikult suure numbri kirjutada. See on minu mõelest väga oluline tähelepanek ja noh, mis siin salata, seda ministrite nõukogu on tegelikult legitimeerimas ka meie valitsemise seadus, sest kui me seda vaatame, siis seal on tegelikult omakorda ministeeriumis see otsustaja number üks on minister ja kui me nüüd mõtleme näiteks ka tänasele päevale, kus tegelikult on vaja võib-olla teha väga palju otsustusi kogu aeg ja isegi kui moodustatakse ministeeriumide vahelised komissionid, siis olen seda ise kogenud, et ütlevad selle komissioni liikmed, et teate, see probleem on kindlasti ülioluline. Mina arvan, et see võiks olla nii, aga selle küsimuse, kuidas see ministeerium otsustab, selle otsustab meie minister. Aga ministeril on praegu nii kiire, ta ei jõua selle asjaga tegeleda nii, et ootame natukene. Et ühesõnaga need horisontaalsed sidemete ja tegelikult ka dialoogi tekkimine erinevate ministeeriumide vahel, kurb küll, on tegelikult juba seadusandlusesse just kui sisse kirjutatud. Mind segab natukene enne valisi praegu see, et minu mõelest erakondadele ei ole niisugust suuremat ideed. Mina ei ole tundnud nüüd kõikide taasiseseisvumise järgsete valimiste ajal vajadust, et keegi mulle propagandat teeks selleks, et ma oma valimiseelistuse kujundaksin välja. Aga paraku praktika on näidanud, et sellised kampaaniad toimivad, need loosungid, et tänavatel sirkuse tegemised ja no mis parata, et siis ka erakonnad sellele reklaamiagentuuride soovitusel ju orienteeruvad, et noh, midagi pole öelda, programmid on ju olemas, aga kahjuks väga, väga pikad, neid ju keegi tavaline inimene lugema ei hakka selleks, et oma eelistust välja kujundada ja mõnes mõttes on isegi need väga põhjalikud programmid ohtlikud. Sest et pärast valimisi on siis iga üks kapseldunud sellesse oma tõesse, et seal meie programmis on nüüd kõik need õiged lahendused. Et tähtis on see, et leitaks üles ühine probleem ja üritataks siis nendest erinevatest programmidest see õige lahendus leida ja kokku panna, aga kauplemine käib ju nii, et meie see lubadus ja teie see lubaduseks ole ja siis kokku tuleb, pagan teab misseks. Aga jah, selge see, et selle kampaania tegemine noh, toimub paraku nii, milline on ühiskonnapoolne ootus ja vastuvõttu tase, et võideldakse ju tegelikult nende inimeste pärast, kellel eelistusi pole ja need orienteeruvad tihti väga selliste sekundaarsete näitajate põhjal. Ja ühtlasi nagu ala innatakse minu mõelest Eesti valijat ja Eesti ühiskonda. Eesti ühiskond on ikka küllaltki haritud ja võib-olla tulekski diskussiooni veidi teisel tasandil alustada. Ilmselt tooks see valimiskastide juurde ka neid inimesi, kes aastaid ei ole üldse valinud. Ja mis seal salata, minu tuttavate hulgas on küll väga palju inimesi, kes ütlevad, et aitab valimistest. Ei, tema küll ei lähe enam valima. Ja tema niisuguse sirkusega kaasa ei lähe. Ja kes ootab ikka just noh, mingit niisugust tõesti suuremat nägemust. Siin pakutakse välja maksupoliitikat kuni üksik asja, noh, väga põhjalikult siis tehakse reklaami. Aga lihtsele inimesele. Lihtsele inimesele, see on jäänud. Ja sellega on just nagu, et orienteerutakse just sellele rumalale ja segmendile, just, peletatakse just eemale need ja inimesed, kes ootaksid poliitikast ja mõistlikust, just, eks ole. Ja just täpselt niimoodi. Kõnelemata sellest, et kadunud Juhan Smuul, kellel ei olnudki kuigi kõrget haridust, ütles, et niisugust, ärge rääkige niisugust juttu lihtsatest inimestest. Inimene on põhimõtteliselt erakordselt keeruline nähtus. Ja kui te juba ütlete, et tegemist on lihtsa inimesega, siis on niisugune tunne, et me natukene nagu sildistame. Ja, ma arvan, et see on väga keeruline aeg ja eriti praegu on ääretult oluline, keda me valime Riigikokku. Kes on usaldusväärsed inimesed,
kes aitavad siis leida Eestile oma kohta praeguses niisuguses väga keerulises maailmas. Kindlasti peavad need inimesed olema kogemustega, haritud inimesed, kes on ennast juba näidanud, aga mitte need, kes ei oma veel kogemusi ja on lihtsalt ühes parteist teise võib-olla astunud ja põhiline kogemus on partei poliitiline. Johan. Jah, julgeolekusituatsioon on loomulikult üks oluline kriteerium. Poliitiliste eelistuste uurimise kõrval olen ma viimased 7 aastat rohkem tegelenud ka riigikaitsega. Ja tõepoolest meie riigikaitses ju tegelikult on tulnud käibele üks täiesti uus paradigma või uus mõiste, laiapindne riigikaitse. Et sellega me oleme päris alguses. Et siin tahaks selle kõrval, et on NATO baasid ja Ameerika soomukid ja igal kaitseliitlasel relv kodus, tahaks rohkem, et pannaks tähelepanu sellele, kuidas kogu ühiskond oleks valmis kriisiolukorras tegutsema ja midagi pole teha, siin ikkagi põhiküsimus selle laiapindse riigikaitse saavutamisel on ikkagi ühiskonna sidusus. See, et kui me mõtleme, millest said algused sündmused kas või Gruusias või nüüd Ukrainas, siis sellest, et see ühiskond oli lõhestunud, oli pooleks, seal olid teatud gruppid, kes olid sellest päris rahvuslikust ühiskonnast väljapool ja sellele saabki siis välisvaenlane mängida. Nii et see, et lisaks NATO kollektiivkaitsel ja iseseisvale kaitsevõimele peab meil olema aga tugev ühiskond. See on põhiline küsimus ja seda kaitsega saab, ma usun, meie kaitsevägi ja NATO väga hästi hakkama, aga selle ühiskonna ühtsuse kujundamine, see on ikkagi tsiviilvalitsuse põhiülesanne. Ja kui üks osa ühiskonnast on juba pikemat aega tundnud, et nad on kõrvale tõrjutud, et neile ei ole antud võimalust asjades kaasa rääkida, kõnelemata sellest majanduslikust kitsikusest, mis ikkagi väga paljudel Eesti perekondadel täna on, et need kindlasti ei ole need asjad, mis soodustavad, et noh, me seisame ühtselt ühe kindla eesmärgi nimel. Tuletan meelde jällegi aastaid tagasi, kui Esko Aho ei olnud enam Soome Vabariigi peaminister, aga ta käis Eestis esinemas seoses. Usun, et Soome Vabariigi aastapäevaga üritus toimus kontsertsaalis ja mulle jäi väga hästi meelde see, et eks meilgi on ajaloolased ja ühiskonnateadlased vaielnud selle üle, et mida me oleksime pidanud tegema 1939. aastal või 40. aastal. Ja noh, me võime vaidlema jäädagi, aga Esko Aho osutas ühele väga olulisele aspektile, et soomlaste puhul, kes läksid talvesõtta, oli igal ühel juba isiklikult midagi kaotada, kui Soome peaks kaotama iseseisvuse. Et kui see tunne on olemas, siis noh, ei ole vaja läbi viia patriotismikampaaniaid ja mida iganes. Igal ühel oli juba midagi kaotada. Ja ma arvan, et ennem neid valimisi peaks ka need, kes on oma kandidatuuri üles seadnud, mõtlema sellele, et kuidas uuesti tuua tagasi. Meil on see tunne olnud. Noh, oli siis, kui me taasise seisusime, et noh, midagi ei kordu muidugi ajaloos täpselt samamoodi, aga seda tunnet, et meil igal ühel on põhjust seista selle eest, et Eesti riik kestaks ja õitseks ja kasvaks, see on vist küll üks väga oluline asi. Sinu jutu peale mul tuli meelde Margaret Thatcheri kuulus ütelus, kes ütles, et tema ei näe kuskil ühiskonda, tema näeb ainult inimest, kus on see ühiskond, aga siiski natukene sind oponeerides ma sooviksin rõhutada seda, et nüüd Eesti ja Soomet võrreldes 30. aastate lõpus erinevus oligi selles, et
Eestis ju teatavasti kõik need parteid kaotati, võim koondati siis Isamaa kätte ja ühe sõnaga kodaniku ühiskond oli ju enne seda väga tugev, Eestis tugevam kui praegu kodaniku ühiskond. Aili Arelaid on sellest ju kirjutanud. Minu arvates on just praegu ääretult oluline see kodaniku ühiskonna ja riigi vaheline kontakt ja see, kui riik ei kuule kodaniku ühiskonda, see on autoritaarne võim. Seda nimetatakse autoritaarseks võimuks. Õnneks ei ole riik veel täiesti nii-öelda mandunud, kui öeldakse, et riik üldse ei pane tähele, mis ühiskonnas toimub. Ja me oleme ka siin sinu saadetes ju korduvalt rääkinud, et noh, võib-olla on see väga pateetiline, aga ühiskond on ikka eesmärk ja riik on vahend selle ühiskonna sidususe loomiseks, nagu siin Juhan praegu ütles, et sidusus on see ju väga oluline. Ühiskonda tuleb rohkem kuulata, rohkem luua võimalusi, et ühiskond hakkaks rääkima erinevad huvigruppid. Jah, võt siit tulebki see välja, et meil, noh, ma ei tahaks, et nüüd sellest jutuajamisest jääb nagu mulje, et kuskil on see nii-öelda ideaalne tervik ühiskonna arendamiseks ja täiuslik koosmeel, et meil on võistlev demokraatia ja tegelikult see erinevate erakondade omavaheline konkurents tulebki sellest, et ühiskonnas olemas võistlevad huvid ja iga erakond esindab teatud gruppi, et eks lõppkokkuvõttes ikkagi käib see läbi võistlus, aga meil on jah seda koosmeelt siiski veel liiga vähe, et seda peaks kindlasti tugevdama, ehkki vahepeal meil siin 12 aastat tagasi tuli üks erakond võimule, kes just ennast koosmeele erakonnaks nimetas, aga ei ole seda paraku oskust nagu vastaspoolt ära kuulata ja teda arvestada. Keegi ei arva, et võimukoalitsioon peaks võtma kõik oppositsiooni ettepanekud kohe töösse ja neid ellu viima, aga just seda arutlust on nagu liiga vähe. Et see on ju, parlament ongi see arutlemise koht, kui mõtleme selle sõna algsele tähendamisele. Kui nüüd rääkida veel sellest, noh, kuidas niisuguses võistlevas demokraatias võiks seda kampaaniat teha, noh, me siin ühes saates ka rääkisime ja Ahto Lobjakas ütles, et vist on ajaloost esimese hooga tuleb meelde üks sõda, mida on peetud armastuse pärast ja see oli Trooja sõda, aga noh, et keegi oleks moodustanud erakondi armastuse pärast, noh, neid on vist raske leida, et ikkagi see vastandamine on see, millele on väga hea ideoloogiat ja mingisugust programmi üles ehitada, aga võt sellel vastandumisel peavad olema siiski ja ilmselt on ka mingisugused piirid, mida tegelikult ka avalikus hakkab tundma, et kuulge, head sõbrad, kui te täna üksteist siin, noh, ristite niisuguste nimedega, et noh, ütleme, kas trükimust kannatab või ei kannata, aga homme, kui valimised on läbi, siis te moodustate ikkagi koalitsioonid ja noh, elu läheb edasi, et noh, selle niisugune, noh, niisugune teatraalsus ja dramaatilisus, mida tegelikult püütakse valimiskampaanias aga sageli nagu välja mängida, et see võib hakata tegelikult töötama nende erakondade eesmärkide vastu. Inimesed ei usalda neid enam. Täna ütled sa teisele, et sa oled loll, te ei saa mitte millegagi hakkama, aga homme te olete koalitsioonis. Ja me oleme siin eelnevalt ka rääkinud sellest, et Eestis nagu ei ole erakonnad oma vahel jõudnud kokkuleppele, millised on need poliitika ülesed eesmärgid Eesti jaoks, kuigi põhiseadus on need asjad paika vannud, aga meil ei ole niisugust poliitika ülest kultuuripoliitikat, ei ole poliitika ülest hariduspoliitikat, mis on ääretult olulised. Ja see tingibki ainult võitluse võimu pärast, just kui võim hakkab teenima ise ennast ja ühiskond kui selline ununeb. Nii et minu arvates tähendab ikkagi ma tahan rõhutada, et
on vaja niisugust suuremat ideed, mille kaudu legitimeerida teatud eesmärke hariduses, kultuuris, mis looks tingimused ka selles keerulises maailmas meie kestma jäämiseks. Igati nõus selliste põhiseaduslike üldse ühiskonna arengu laiemate eesmärkide nimel peaks kokku leppima. Noh, nagu me oleme siin aastaid tagasi kokku leppinud eurointegratsioonis, NATO-sse liitumisel, et kahtlemata haridus oleks kindlasti üks selline, kui nüüd mõnedest probleemidest rääkida, mida uus Riigikogu ja valitsus just peaksid hakkama lahendama, siis on kindlasti Eesti noh, majandusareng loomulikult, mille tagatiseks on haridus ja ka see, noh, ütleme ka heaolu, inimeste heaolu tagamises on ju maailmas praegu täiesti nagu uued lähenemised, see meie sotsiaalpoliitika ei peaks olema kompensatoorne, et me ainult nii-öelda inimestele nende noh, puudujääva raha üritame mingil moel kompenseerida, vaid sotsiaalpoliitikat peaks vaatama pigem kui investeeringud selleks, et ühiskond toimiks paremini. Mis te arvate, kas need valimised toovad tänase päeva seisuga mingisuguseid olulisemaid muudatusi? Sest noh, muudatustest on selle valimiskampaanial väga palju räägitud. No, mida keegi selle ajal silmas peab, see on muidugi õlise küsimus, aga te olete täna siin mõlemad väljendanud selgelt, mida teie peaksite muudatuste ajal silmas, et mis te arvate, kas need valimised toovad need kaasa või ütleme siis nii, kas vähemasti tehakse esimene samm selles suunas? Mina väga loodan seda, miks sellepärast, et ma usun siiski Eesti inimese tarkusesse ja usun sellesse, et suur osa Eesti inimestest saab aru, et me elame väga keerulisel ajal, kui maailm on tervikuna muutumas ja sellel niisugus globaliseeruvas maailmas on ääretult oluline lähtuda sellistest ideedest nagu solidaarsus ja sotsiaalne õiglus ja see tähendab neid ideid välistades me võime sattuda täiesti ummikusse ja nii palju kui mina olen erinevate inimestega vestelnud, nad toetavad seda, mida ma praegu välja ütlesin ja kui me läheme nende ideede eest välja, siis sellega kaasneb ka tunduvalt õiglasem maksupoliitika ja nagu me oleme rõhutanud, et siiski maksupoliitika on ühiskonna vereringe, aga me peame teadma, mille nimel seda vereringet muuta. Johan, mida sinu uuringud ja nüüd juba aastate pikkused uuringud lubavad sul oletada? No mina olen avaliku arvamuse uurija ja ma olen alati toonitanud, et uuringutes ei ole õigeid ega valesid arvamusi, on rahva arvamused, mis mõnes küsimuses lahknevad, mõnes on sarnasemad ja kindlasti noh, kui juba Eesti meediat lugedes jääb mulje, et sellel valimisel on olemas õiged valikud ja valed valikud, siis ma arvan, et õige valik on alati see, mida valija ise teeb, nii et see tulemus, mis esimese märtsi õhtul teatavaks saab, see ongi see kõige õigem valik. Aga ma olen ka selles mõttes lootusrikas, et Eesti ühiskond on tugevalt arenud ja inimesed on targemaks saanud. Ja me, kui me vaatame, et ikkagi on väga palju esindusorganisatsioone erinevatel elualadel, kes jälgivad pidevalt seda, mis jälle parlamendi päevakorda tuli, mida valitsus otsustas, millist eelnõud ettevalmistatakse, et sellist noh, nii-öelda teatud vaakumis tegutsemist, et poliitikud teevad, mida ise tahavad, seda on ikka märksa vähem ja eks see jõuab ühiskonnale kohale, et demokraatia toimib ainult siis, kui me ise iga päev sellepärast nagu muret tunname ja siin üritame kaasa rääkida, et nii kui me jätame poliitika toimima nii, et on valimiste päev ja siis 4 aastat las need poliitikud tegutsevad, siis vaatame, mis edasi saab, et niimoodi lähebki see, kipub see asi võõranduma. Et valijad ja ühiskonna nii-öelda esindusorganisatsioonid peavad olema seal mängus kogu aeg väga tõsiselt sees.
haaran nüüd sellest mõttekäigust kinni ja noh, tuletan meelde, et üks argument väga pikkade aastate jooksul on olnud see, et meil on esindusdemokraatia. Ja noh, olen sellega isegi kokku puutunud, kui ma kunagi ühiskondliku leppe sihtasutust vedasin ja suured erakonnad, kes ei tahtnud sellega kuidagi tegemist teha, ütlesid, et aga meie oleme saanud mandaadi valija käest 4 aastaks ja noh, nüüd on meie kord otsustada ja noh, me ka vastutame. Nüüd, kui tõenäoliseks te peate, et see osalusdemokraatia, mõned erakonnad isegi soovitavad, et see võiks olla otsedemokraatia. Et see hakkab nüüd rohkem juuri ajama, sellepärast, et meie põhiseadus on niisugune, väga sageli ma kuulan viimalsel ajal ka neid argumente, et põhiseaduses on niimoodi kirjas ja põhiseaduses on nõnda kirjas ja et see saab ainult nii olla. Ma arvan, et meie põhiseadus ei ole meile ette kirjutanud, et me peame siin harrastama ja viljelema ainult esindusdemokraatiat. Ma arvan, et seal on võimalus ka osalusdemokraatiale, noh, kui me nüüd räägime otsedemokraatiale, see tähendab, et siis iga tähtsam otsustus viiakse rahva hääletusele. No see võibolla nõuab parandusi, aga noh, lõppude lõpuks on see ka inimeste käes, mitte kõige kõrgema käes, nii et ka selle üle võib mõelda. Sinu tähendab harutluse peale, mul tuleb meelde jälle professor Rein Müllerson. Ma olen teda mitu korda siin sinu saadetes siteerinud, aga ta on väga hästi öelnud nüüd üldse seadusandluse kohta, kui ma tema käest küsisin, et vaata, ühiskond muutub nii kiiresti ja kogu see õigussüsteem on nagu muutumatu ja konservatiivne, siis professor Müllerson ütles, et tead sa, ega seadus ei tulegi pidevalt ümber kirjutada, aga seadusi tuleb tõlgendada lähtuvalt olukorrast ja mina arvan ka, et Eesti põhiseadus võimaldab väga olulisi tõlgendusi osalusdemokraatia kasuks, nii et ei pea kõiki asju väga täpselt defineerima. Ja selle esindusdemokraatia kohta seda mõistavad ka mõned poliitikud ise üsna veidralt. Mul on selline juhtum, kus ühel avalikul üritusel, kus istusid ka ministrid, keegi kritiseeris teravalt valitsust ja selle peale üks minister ütles, et aga tulge tehke ise. Et see on siis arusaam esindusdemokraatiast, et kui valija sind kritiseerib, siis öeldakse, et tee ise. Aga jah, osalusdemokraatia poole paratamatult on näha, et ühiskond järjest enam ka liigub, et sellised elementid, et siin ei ole mingit sellist üleminekut, et nüüd muudame mingit seadust või põhiseadust, ütleme, et meil on nüüd osalusdemokraatia, vaid osalusdemokraatina tuleb jõuda, aga loomulikult sinna jõutakse paremini siis, kui sellele pidevalt vastu ei töötata ja saadakse aru, et riik on meie ühine ressurss ja et kogu ühiskond peab saama ühes või teises vormis oma sõna kaasa öelda ja osaleda ja mitte ainult valimiste päeval. Nii, aitäh ja hea valija. Ma loodan, et võibolla oli see arutelu täna vähemasti huvitav kuulata. Otsustate teie ja üks on kindel, et päike tõuseb ka pärast 1. märtsi, nii nagu ta tõuseb ennem valimisi, elu läheb edasi ja see, mis võibolla nende valimistega jääb tegemata, loodame, et meile on veel aega kõike seda parandada, mida me võibolla täna päris hästi ei oska teha. Nii et head otsustamist teile ja kohtumiseni järgmises saates.